Cek. Gue bingung sih ini ya. Tapaho manginang masuk mahita tapara de madetas yang nomor 135 ayat sada 1 ayat dulu. Rem mahita jongjong. Marhite-hite guarni debata ama,
Dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi porbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do menjadi akka langit, marulop-olop mahamu ale akka partigor, mangasahon Jehovah talup do marede akka naujur maroha. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, para siroha na sumurung, didok hatamdo, ikon manaon hami jalamate rab dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuha sangapon, separohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihaprosiaon nature, asa tuktong makirim dihayeheon, dohot diha sangapon sugot, selehonomu tu akka na porsia diho. Amen. Maredde mahita. Tatangihon ma patik ni debata imana ni ayat sian 5 Musa ayat 5 Musa 10 tulu ayat 4 songonon ma didok disi ikon Jehovah debata munai tama ihutonon muna jala marhabiaran tu ibana uhut mangaradoti akatonana jala tumangion suarana uhut marpanguloyon dohot marparsigatungan tu ibana ido sahatna atong rap mangidudu mahita tu dengan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mengulahon nahombar tupatik mi. Amin. Mared de mahita. Oh
tatopote madosa tanda godang itu di bata martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di banwa gijang, horo na patupahon hasisani dosa di hami halak na dangolon, marhiti-hiti anak kaholongan ni roham, seasi maroham di hami, akan na mangarsakon dosa nami, saya sahapi matu bagasan rohanami, hasisaan ni dosa nami i. Lehon matu hami tondim na badiay, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham, ale asa hot rohanami, marha porsiaon lamang otap pun nasa dosa dot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jalan abadia, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot hasisani dosa. Musat pe akaduluk jala humutal akarobian. Alenggo parasi ni rohaku nasotupa mutsat sianho. Jala pada ni hadamiokku nasotupa humordit. Ninna Jahoba siasiho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kur ina Kamis diuduti kur
Tatangihon mahat ring mahita ede sian si David lau pasahat ton bagas tu debata. Patimbuloku maho ale Jahoba, aihodo mangenet ahu sian godung, jaladang dipalos ho rohani aka musuku mida ahu. Ale Jahoba debataku tuhodo aom mangangguhi jala dipamalum ho ahu. Ale Jahoba, nunga dipanakoko tondiku sian banuatoru, nunga dipangoluho ahu sian aka namanuruhi hinombur. Puji ma Jahoba hamu ale akka nani asianna jala endeon hamu ma barita ni habadionai. Aitokindo panomboni rimasna, alai saling mangoludo ianggo asini rohana, botari nai songon partangison, HP manogot nai masa parolop-olopon. Alai anggo ahu nikudo saliling sonang au dang tagamon homordet au saliling lilingna. Hodo ale Jahoba pagoting doloku sian denggan ni basam, ditabunihon hodo bohim jadi tarhatotong ahu. Tuhodo ahu jojo ale Jahoba jala tu Jahoba do au marhuraja. Tung aha malabam dimudarhi, dihatu-hatu tu golung, tung tagamon ma pujion ni orbukho, manang manjami tahon hasitongan mi. Saya tangihon ma ale Jahoba jala asi roham mida au. Saya homa si partupak di au ale Jahoba. Nunga dihosing ho anduku gabe endeku, nunga ditanggal ho horiku, dungi dihososon ho do tu ahu lasli roha. Asa pujion ni hamuliaon tordikku ho dang marpangat sadian saya pujok kudoho ale Jahoba debataku saliling-lilingna idos. Habis ini.
Tidak kuma hapur siautai, songon nahina tidak pun idongata sa hapur siaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumupalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima netinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di perbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus, nama tetar pajaldo ibana di hau pinarsilang, na tuat tuba na toru dong ditanom, na mulak mengulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo lahon dulu tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani, disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akka nabadia, dohot dihasasaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Kur gabungan sada. Salam. Shalom. Tabigema jala tapahu ihut tikting minggu sadarion. Perlu pawon nami tikting lengkap dohot acara minggu bui mataida marhite unduh scan QR nadong di harotas lembaran parjolo naung tatiuk B. Guar minggu ta sadarion minggu Misericordias Domini 4 Mei 2025. Topik Satya makaholongi dohot mangihuton Yesus. Tikting maragam. Parjolo. Ucapan salam. Parladua KBP Resort Immanuel Pasaton selamat hari Minggu tusude ruas nihuria naman dohoti parminggon sadarion. Jala aka tamue nami sadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejon upasat hami hata
Parhorasan sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu di bata mahita marhite parminggota sadarion. 2. Hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon. Hami para ladu gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parsaripeon. Turuas nomor ulang tahun di tanggal 28 April saat tanggal 4 Mei 2025. Saya dilehon de Batama Gajang ni umur hahipason dohot akalas ni roha. Hata ni di bata tu nomor ulang tahun sian pesalmen 147 ayat 10 sada. Di halo mohon roha ni Jehovah do tahe aka nama kabeari ibana. Aka nama kahalunguton asini rohanai. Aka guar nomor ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon boima taida di infokus ni gerejata. Tolu pilihan. Minggu sadarion pilihan sada A, sada B, 2A dan 2B di bagas amplop di pasat ma tujolo sipul jamita. 4. Ruas nanaing marbagas. Tikting parjolo dohot tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagasan ma panguli. Hendy Daniel Prihatana Haloho. SAB anak ni amata Insinyur Asdi Haloho Nahinan. Tubuh ni Nata Esterdina Borusiombing SE. Alamat Jalan Sebrantas nomor 12/22 Medan. Wek Galilea. Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel. Dohot Oroan. Dr. Gigi Karina Hipatia Nur Cahaya S. Pakpahan. Boru Niamata Kolonel Purnawirawan Dr. Haposan S. Pakpahan. Tubuh Ninata Agustina Buru Purba SPD. Alamat Jalan Semencirim nomor 171 Medan. Huria HKBP Moria Resort Medan Baru. Saka pamasu-masuhon di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2025 di gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Distrik 10 Medan Aceh masuk pukul 10 WIB. Tikting naing marbagas paduahon, tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagasan ma panguli. Sandi Negara Pangaribuan. Anak niamata Raismar Joni H. Pangaribuan Nahinan. Tubuh Ninata Ida Dumaria Boru Silitonga. Alamat Jalan Darussalam nomor 50A Medan. Wik Nazaret. Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel. Dohot Oroan. Eka Sri B. Manihuruk. Boruni Amata Uwal Laurentius Manihuruk. Tubuh Ninata Rani Helita Boru Sihombing. Alamat Siopat Sosor Pangaribuan. Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Saka Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 17 Mei 2025 di gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Distrik 10 Medan Aceh masuk pukul 10. 5. Pandidion dohot makatidakon haporsion khusus. Di Parmingguon Sadarion tanggal 4 Mei 2025 di Parmingguon pukul 10.15 WIB di Patu Pahuriata do Pandidion Nabadia dohot makatidakon haporsion khusus di Patupa Maedung Sipul Papungu Pelian. Onom Tamuni Huria di Minggu Sadarion tanggal 4 Mei 2025 Rodo Tamue ni Huriata Ima Punguan Kur Ama HKBP Laudendang Resort Tegal Rejo Distrik Medan Utara Lahomar Minggu Patu Begehon Ende Puji-pujian Kur dohot penggalangan dana di Parmingguon Manogot dohot Arian. Lasmar Rohata Amanginang berpartisipasi lau mengurupi nasida di kegiatan pencarian dana. Dewan Koinonia Parjolo Seksi Ama. Di hari Jumat tanggal 9 Mei 2025 di Patupado Pertanian PHD Ama masuk pukul 18.00 WIB meringanan di Gedung Sekolah Minggu. Do mutusi pinangido ma tusude ama nadong di huriataon asaria mandohoti partangyangani. Walu Dewan Marturia
Parjolo seksi musik. Bagian A, perekrutan tim musik gereja. Perekrutan untuk tim musik antara lain untuk pemain musik keyboard, drum, bass, suling, kecapi. Masih terbuka bagi saudara-saudara kami, anak-anak jemaat HKBP Immanuel yang memiliki talenta dalam bermusik agar dapat bergabung menjadi tim musik dalam pelayanan di tengah-tengah gereja. Untuk informasi selengkapnya dapat menghubungi pengurus seksi musik gereja kita. Bagian kedua, seksi multimedia. Tim multimedia gereja HKBP Immanuel mengharapkan dukungan kepada tim multimedia dengan memberikan like dan subscribe pada channel YouTube Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel. Atas dukungannya kami mengucapkan terima kasih. Nomor 9, acara pertengahan WEK, Tajah Bema, Distensilan Warta Jemaat. 10, ingana pertengahan WEK, hari Rabu dot Kamis, Tajah Bema, Distensilan Warta Jemaat. 10 sada, Torop Ruas Naro, Mandohoti pertengahan WEK, Boy Mata Jaha, Distensilan Warta Jemaat. Torop Nadup Mandohoti par Minggu Sekolah Minggu, Tajahama di Stensilan Warta Jemaat. 10 tolu, Torop na Mandohoti par Minggu Remaja, tanggal 27 April 2025. Tajah Bema di Stensilan Jemaat. Torop ni Ruas na Mandohoti par Minggu tanggal 27 April 2025. Tajah Bema di Stensilan Warta Jemaat. 15, jadwal pelayanan di Huriata di Bagasan Saminggon, Boy Mata Jaha di Stensilan Warta Jemaat. 16, petugas skor Tuminggu Naro, Minggu pagi pukul 8, Ina Jericho, Dohot Gabungan Jericho. Minggu siang 10.15, Ina Kamis, Ina Maria, Ama Dohot Lansia. 17, nama make gedung sekolah minggu Dohot Gereja, Boy Mata Jaha di Stensilan Warta Jemaat tak. Warta tambahan, Ruas Namar Sahid Opname, Rafael Telam Benua, Sianwek Bethesda, Opname di Rumah Sakit Elizabeth. Tambahan berikutnya, Parjamita. Namar Jamita di Bingguta Sadarion, Minggu pagi dot Minggu siang, Ima Inang Pendeta Leritio Boru Panjaitan. Tambahan berikutnya, PHD Lansia. Di Patu Pahuriata do PHD Lansia, hari Jumat tanggal sia Mei 2025, masuk pukul 16.00 WIB, inganan di konsistori ini Huriata. Ralat Tikting Minggu tanggal 27 2025, penerimaan dana spontanitas mengurupi Kasuria, Sianwek Getsemane. Naparjolo, keluarga M. Panjaitan Situa de Doktoranda L. Borubarus, tersurat di Warta Jemaat Minggu Nasalpu 200.000, Sasiktongna 300.000 rupiah. Napaduahon, keluarga Alaamang M. Manulang, H. Boru Pangaribuan di Pasak Nasida 1 juta rupiah. Dan tersurat di Tikting Minggu Nasalpu. 2 Rumawi, Warta Keuangan Sentralisasi, Dohot Non Sentralisasi Keuangan, Diakoni Sosial dan Keuangan Pembangunan. Laporan keuangan di Gerejata tu sentralisasi, Dohot Non Sentralisasi, Boy Mata Ida di lampiran kolom perhepengon ni Huriata di Minggu Sadarion. Hami mandok moliate tu sude ruas napasahaton. Pilihan bulanan, manang tahun, perpuluhan, hamulateon, diakoni sosial, pembangunan ni Huriata, sede batama nama masu-masu sude ruas ni Huriata. Songonima Warta Jemaat menang tikting nama ragam di Mingguta Sadarion. Horas Madihita, Salum. Maret de Mahita.
saluhut na roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatana gabe turpuk jamita di Minggu Misericordias Domini sadarion, imana tersurat di Yohanes bidu 20 sada, mamuka sian ayat 15, sahat rodi ayat 10 sia. Yohanes bidu 20 sada, ayat 15, sahat rodi ayat 10 sia, songonon ma tersurat di si takasma tapai hutihut. Dijakot dosi Petrus. Asa dung mangan nasida di dok Yesus ma tu si Simon Petrus. Ali Simon anak ni si Jonas humolong do roham dia usian akaon. Jadi di dok matu ibana ulu Tuhan. Di botohodo holong ni rohakku diho. Jadi di dok Yesus matu ibana parmahani ma anak ni biru-biruku. Dungi ninna musema pa dua halihon. Simon anak ni si Jonas holong do roham diau. Jadi didok matu ibana olo Tuhan. Di botohodo holong ni rohakku diho. Dungi didok matu ibana parmahani ma aka biru-biruku. Dungi didok ma patolu halihon tu ibana. Simon anak ni si Jonas holong do roham diau. Jadi marsak marohani si Petrus ala patulu halihon didok tu ibana holong do roham diau. Jadi didok matu ibana saluhutna ale Tuhan di botoho. Ditadda hodo holong ni rohakku diho. Dungi didok Yesus matu ibana parmahani ma aka biru-biruku. Tutu si tutudo na hudokot tuho. Adorang opo sodo peho hodo makoho sidirim laho manopot lomoni roham. Alaidung matua ho surduk konon mumatanganmu. Jadi buanon ninaleban maho jalatogi honon na maho tu naso hinalomohon ni roham. Alai marhite sian hatana odeng di palubbado ibana manang songod dia parmatena laho pasangapon debata. Jadi dung didok songoni nin nama madok ibana ihutton ma ahu. Disido ianggo sahatna. Selamat hari Minggu ma dihita dihamu saluhutna amang inang. Las roha ala dipatau asini rohani debata dilehot dihita tikin alehet boy rap marsaur mamuji pasangapon debata boy pajupang tu ruas ni huria HKBP Immanuelon sude ala denggan basa ni debata dohot partikian na pinasahat ni debata tu hita au ima padita lerritio ariati buru pajaitan dainang natumubuho nau buru nai borhu nunga marhamulian tu marga simanjutak tolu madak danak di hami sada bawa 2 buru sonari hami makubasi songon padita resort di HKBP Resort Tegal Rejo Medan Perjuangan distrik Tolu Pulu Sada Medan Utara roh hami tuson manguluhon kur ama huria HKBP Lok Dendang huria pagaran di Resort Tegal Rejo ala sedang membangun gedung sekolah minggu Nasida Sonari. Borak doboban na pinasahat ni panitia pembangunan tu sude punguan kur. Manang napiga punguan kur di HKBP Lok Dendang, setiap punguan kur punya beban mencari 35 juta si pasahaton tu proses pembangunan ni huriai. Pos roha boy hita masih rupan anon dung sipul garejaon laho mangurupi aka dongata sahuria do yate manginang rap HKBP do hita ima jolo partina dan singkat siak kami saluhut siak kami horas madi hita saluhut na manginang amang inang sude do hita na mangulu di tonga-tonga ni hasianganon hea marjaji itu taheng adong naso hea marjaji manang hea mengikat sebuah perjanjian
Semua kita pasti pernah melakukannya. Jala molo merjanji hita, adong do butir-butir ni perjanjian na tersurat di sih. Adong konsekuensi yang harus dihargai dan dilakukan oleh masing-masing orang yang berjanji. Ido taheng, adong konsekuensinya. Jala kita semua terikat pada butir-butir yang ditentukan di surat perjanjian, manang di ikatan perjanjian. Nah tapat upa di tonga-tonga ningulut tahun. Argahiado perjanjian. Apalagi di halak Batak, na nilapatan na parpadanan, argahiado ya teh. Sian najulu sahat tu sonari diargai do. Saya di memeho bapakku do, dang boy ho marmeam-meam tu marga manulang parpadanan mudoi sahat tu sonari ido kan anggo janjita na asing boy taose alai padan na di padat ton sian na jolo sahat tu sonari saya toktong dope mardalan tung pe adong sada dua na mangose padani amang inang molo hudok nakin argahia do perjanjian di hita padan alani argana gabe saya tadok orang yang mengingkari perjanjian, nama swadahon perjanjian akan merusak kehormatannya sendiri. Gabe tadok ma dakaposani. Dang sitongi ai siose pada do ibana. Unang porseahi tatusi. Setiap orang yang mangose padana, na mengingkari janjinya, dia akan merusak kehormatannya sendiri. Dia akan merusak jati dirinya sendiri. Konsistensi ni sada halak. Tu padan manang tu janji nabina henna di tonga-tonga ninguluna menentukan jati diri dohot integritas ni nasida. Ido taheng konsistensi seseorang pada janji yang dia katakan itu akan sangat menentukan jati diri dohot integritas nih halaki. Kalau dia setia pada janjinya, taat pada janjinya, orang akan bilang betul dia orang yang bisa dipercaya dan dia akan dihargai. Alai ganup halak na mengingkari janjina maswadahon mangose padana dohonot tamadak kaposani holak kata dodisi dohot akan asing jati diri dan integritasnya akan dipertanyakan di tonga-tonga ningulunaon alani imolo macayarga dodu hita janji boasama pertanyaannya kenapa orang banyak yang mengingkari janjinya kan begitu hita taheng ngamanginang jojo do hita mengingkari janjita. Jangankan kepada Allah. Tuakana di humaliang tape jok dohita mangose padata mengingkari janjita. Tudongan saripeta tuaka tetanggata tuaka yana kota jok dohita songon natoras mengingkari janjita tuaka yana kota. Janji tadinya kalau kau juara 1 aku kasih sepeda. Tapi karena sesuatu dan lain hal dong sahat tu pembagian rapot juara sada ditagi tu hita adong dona mengingkari dengan berbagai alasan nggak punya uang loh mama kalaupun punya uang ada yang lebih penting daripada sepeda dan lain sebagainya edotan sadar atau tidak sadar mau mengakui atau tidak jod do hita mengingkari janji yang sudah kita ikat janji yang sudah kita katakan karena berbagai hal. Boido ragam, na boido honota, gabe alasan untuk mengingkari janji. Boido do honota karena mungkin komitmennya terlalu lemah. Manang dia pe natadok amang inang, ragam ni aka sidalian laho mengingkari janji tai. Tetapi salah satu penyebab utama kita mengingkari perjanjian natabain di tonga-tonga ningulu tahun adalah apa yang dikatakan dengan self interest, kepentingan diri. Kalau kepentingan diri kita terganggu,
Kalau kepentingan diri kita terancam, tu sadan mai mulu gabi rugi doau nanggo huose pada nih. Kalau aku terancam karena itu, terancam di ekonomi, terancam dalam banyak hal, kita hitung-hitungan untuk mau setia pada janji atau tidak. Songonido tahe ngamanginang, songonido najut-jut masa di tonga-tonga ningguluta. Ujian terhadap komitmen kita, kesetiaan kita, tu padan, tu janji, nata buat, nata dok di tonga-tonga ningulu tahun, komitmen itu teruji di masa krisis. Kalau keadaan anteng-anteng saja, kondisi baik-baik saja, ekonomi kita mapan, profesi kita baik, dan semua baik-baik saja, nggak sulit untuk setia. Benar nggak Amangina? Kalau suamiku itu tetap ganteng, pendapatannya masih oke, ya kan, kesehatannya oke, nggak susah saya untuk setia. Tapi ketika di masa krisis, mungkin dia sakit, mungkin dia dipecat, mungkin dia macam-macam. Mudahkah kita untuk mempertahankan janji kita? Tidak 1-2 orang yang akhirnya bercerai, tidak 1-2 parumah tanggaon dihalak gabe hancur-hancuran karena masa krisis yang tengah terjadi dalam hubungan parsaripeonna. Seseorang itu akan teruji di janji, di komitmennya ketika dia menghadapi krisis. Amang inang buasa huangkati alat turpukta di bagasan sadarion nama katai taringot tu si Simon Petrus radang pola gajang patorangon taringot tu ise do si Simon Petrus jala songot dia do hadirionna ala nunga macai ganjang minggu masa prapaskah sahat tu paskah hate. Udah ada ulau nahohom, pertanyaan pasion dan apa, kita sudah mengetahui bagaimana karakter pengoluan sikap integritas ni si Simon Petrus dibanding sian aka si sean ni Tuhan Yesus na asing. Petrus ini berani banget meledak gitu kan. Nah, jala sian 10-2 si sean ni Tuhan Yesus Simon Petrus ini adalah orang yang pernah berjanji dan berkata Tuhan Yesus madok di Matius 26 ayat 30 ditiki didok si Simon Petrus tu Tuhan Yesus songonon agia sude nasida targasip midaho anggoau nasotupa targasip. Si Simon Petrus do madok ika agia sude halak targasip midaho ala yang guau tung sotupa targasip. Luar biasa keberaniannya itu. Di awalnya dia memang kelihatan seperti itu. Isedo nama napul pinggol nisi Malkus taheng. Ya Simon Petrus. Dia begitu berani mengambil sebuah tindakan yang mengancam kehidupannya sendiri. Alai dukon lamposana masa tu Tuhan Yesus, dukon naing tarsilang ibana, dukon dibereng ibana, guru besarku itu tersiksa dan akan disalib. Aku sebagai murid juga pasti bisa sampai kepada posisi nasi songoni. Mulai maibana menyangkal, mulai maibana maswadahun. Holan sahalak ina do penaro aida dongan ni Jesusiho ahado di dong ada kutadai ido kan dak kutada dia sekarang sudah maswadahon Tuhan Yesus songon nanidok ni Tuhani adorang sotar silang ibana mengelusi komitmen ni si Petrus nama dok agi sudah halak targasip ala yang kuau dang targasip nunga dipaingot Tuhan ihian ibana tolu halima suadahonon muau adorang so martahuak manuk itu kan dia sudah diingatkan tetapi dia gagal. Komitmen yang dia bangun
janji yang sudah dia ikrarkan, diucapkan di hadapan banyak orang, dijoloni debata, dia tidak bisa pertahankan di masa krisis. Dia jatuh, imannya luruh, dan catatan Alkitab takas madok sudedo akasisiani manadikon Tuhani dina marsitaonon ibana sahatu doluk Golgata natar silang ibana. Jala di hamatean ni Tuhan Yesus ada orang sohehe Tuhan isian namate namasa amanginang na diingot tamu sudedo akasisiani mabir martabuni di sada ruangan di tempat tertentu semuanya penuh dengan ketakutan. Guru besar kami sudah mati, kami juga terancam. Itu kan? Di bagasan hatahuto bolun donasida. Alain waeng dukehe Tuhan Yesus manaluho kamatean berulang-ulang roi bana pataridahon dirina naung manaluho kamateani tuak kasisian. Salah satu siani ima turpuk tahun. Digijang ni turpuk tahun nunga takas taboto. Naborhat doa kasih siani mangalului dekke. Dangadong dapot manangaha. Alai Roma Tuhan nahehe madok sapakon majalami. Taat nasida disapakon gok jala nasida. Garis sotartai nasida alani gudangna. Nah, di suasana nasi songonima amang inang, Roma anak manang sisean haholongan ni Tuhan Yesus madok tu si Simon Petrus Tuhan idoi. Taingot ahana di patupa Simon Petrus, Petor dialiton mabasahana, manibung maibana. Karena dia tidak akan berani menghadapi guru besarnya itu, dia pasti punya rasa malu, dia punya rasa takut, rasa khawatir. Ay nunga dia ingkari. Nunga diparsuada ibana. Nunga tidak taat ibana. Tu guru nai naukea ibana marjaji manang sude halak targasib alai anggo au dang targasib. Amang inang naparjolo naikon idota sian kisah nats turpukon ise do taheng di bagasan turpuk tahun naparjolo majou dohot manise si Simon Petrus. Si Simon do bukan. Turpuk tanakin takas dipuka marhite namadok asa dung mangan nasida didok Yesus ma tu si Simon Petrus. Yesus naukehe manaluhon hamateanido na membuat rekonsiliasi tu si Simon Petrus jaladak kolan sebatas rekonsiliasi. Tujuan utama ni Tuhan Yesus pataridahon dirina naukehe manaluho kamatean ima dalam rangka meneguhkan iman ni akasisean dohod akka natorop nama kaporseai ibana supaya mereka kembali molohita madok tarjolma molohita madok mulak todi tu badan. Ainunga gugur, sudah hancur-hancuran nasida. Mereka gagal menjadi murid yang setia, yang dipanggil dulu ikutlah aku manguloi, alai dang setia, alani masa krisis. Di tengah-tengah ni situasi ima, Yesus yang bangkit itu sekarang melakukan rekonsiliasi. Tu si Simon Petrus dohot tuaka sisean na asing asa lam tugu haporseaon na jala marsi hohot nasida tu Tuhani. Kembali keberaniannya datang, kembali mereka percaya diri, jala kembali punya semangat untuk melakukan tugas panggilan mereka. Acugari hita ya manginang. Molo adong na mengkhianati hamu amang inang. Tarbahek kamu do manisei. Gari masih ida andra mulu mamulus hita di tengah dalan. Ada seseorang yang sudah mengkhianati kita. Kita terluka banget karena itu. Holan masih berengak kita mamaus do hita.
mamaus, moloboi marsitijur. Apalagi makatai, manise, tusadan mai, harumate niani. Itu kan angko hita. Sulit bagi kita untuk bisa membangun rekonsiliasi, untuk bisa membangun komunikasi tuh halak yang sudah melukai, mengkhianati kita, memberikan kesempatan kedua, ketiga, dan yang berikutnya bagi mereka. Putus hubungan. Jangankan untuk orang lain, namarhaha maranggi aja bisa mardomu di Tanorara, bahkan Tanorara pun tidak bisa memperdamaikan. Sudah banyak sekali kalau orang bilang sonari mardomu di Tanorara, di halak Batak, Tanorara pe dang tuk padomuhon nasida. Ai mate mak, itu kan? Tong dang ro, berarti dang boy Tanorara padomuhon. Alai amang inang di bagasan turpuk tasadarion, ido barita naulina parjolo nanaing takas halasonota marhite-hite turpukon. Ternyata dalam kegagalan sisean ni Tuhan Yesus, dalam keluruhan haporseaon nasida, Tuhan datang meneguhkan kembali. Tuhan datang meneguhkan kembali, memberikan pengharapan, dan diabolokon Tuhani nasida. Dan gabe anggo di perusahaan orang nggak dipecat dan tidak ada kesempatan kedua, mau nyembah-nyembah, mau macam apa, nggak boleh, kau nggak dipercaya, selesai, itu kan? Alai Tuhani dang songoni, dia justru memberikan kesempatan kembali bagi Simon Petrus dohot akasisean na asing supaya dikukuhkan kembali pada janji yang sudah mereka ikrarkan. Aikan nani joni Tuhan do akasiseani ihuton maau enak diihuton, tetapi dalam proses mengikut Yesus itu mereka pernah gagal. Ketika mereka gagal, mereka tidak dibuang. Rodo debata, rodo Tuhani mengakupi nasida, ido nata halason di minggu misericordias domini. Ahalapatan nata hengamanginang, natar surat di buku acara tai, gok asini rohani Jehovah dotanoon. Kita bisa gagal, tetapi asini rohani debata tidak pernah berhenti. Akan dia berikan buas do debata di asi niroha nang pakokopana. Olopolop doi di hitataheng, olopolo. Kita bisa gagal, tetapi Allah dengan kasih setianya tidak akan pernah berhenti untuk menjangkau kita. Bahkan biru-biru nama goi dilului dilului, ditogu, diabing, mulak pulang kandang dengan selamat. Itulah gambaran kasih karunia Allah yang tidak berkesudahan. Tu saluhut akan natinopa termasuk tu bagasan nguluta. Imar nungan naparjulu. Napaduahon amang inang molotajaha di bagasan bahasa Indonesia manang di bagasan bahasa Batak. Hera naswadong do parasingan ni suku-sukun ni Tuhan Yesuson. Simon Petrus holong do roham diau, holan pertanyaan pertama do agak berbeda. Pertanyaan pertama, humolong do roham diau sian akaon. Pertanyaan kedua, tidak ada lagi perbandingan. Holong do roham diau. Pertanyaan ketiga juga seperti itu. Anggo pertanyaan parjolo memang agak maul doya lusat tate yang manginang. Jujur majohita. Acugari di suku tuhita. Humolong doroham di Tuhani sian diartam. Humolong doroham di Tuhani sian di jabatanmu. Humolong doroham di Tuhani sian akaha holongan ni rohami. Dia doa lusta amanginang. Borak doi inang padita. Bukti cinta kasih kita kepada Tuhan adalah membantu orang lain. Itu kan? Ada kolak kata-kata holong rohat tadi debata anggo madoki do sude do hitabui. Porsea do di debata porsea do winang padita anggoi murado. Tetapi bukti nyata dari kasih kita kepada Tuhan, kita tidak menduakan dia. Holan ibanado si sobauta tempat bergantung kita. Ngaboi songoni amanginang
Molo nga boy songoni pos roha dak kulit hitan non mangurupi dongata nasian HKBP laut dendangon ala dang disi haluaut ta dang di artata dang di sinadongata dang di jabatata, tetapi kelepasan dan keselamatan itu hanya ada pada Allah dan hanya bersumber dari Tuhan itu sendiri, tidak ada pada orang lain dan pada sesuatu yang lain. Amang inang hudok nakin molo di bahasa Indonesia bahasa Batak herana swadongdo parasinganna. Alai molo ta coba mencermati sian bahasa aslina marasing do kata yang dipakai oleh Tuhan Yesus dalam pertanyaan holong doroham diau hita piga taheng hata natatad dataringot tu holong ni roha diingot tamu do holong agape holong ahamuse storge, holongaha muse, pilia, eros, itu kan anggoi ngape miliar di hita sudiate, opat i. Nah, molo dicermati di bahasa aslina amang inang, pertanyaan pertama dan kedua dinamanukun si Petrus holong doroham diau, Tuhan Yesus memakai kata agape. Agape itu artinya apa? Kasih tanpa syarat. Pamelehonon diri secara total. Itu kan holong ni roha na sempurna. Alai alusni si Simon Petrus selalu pakai pilia holong persahabatan. Ido dipakai ibana mangalusi di botohodo holong ni rohak ke Tuhan piliana. Alai boa sama ikut tangis ibana di suku-sukun na patoluhon alai sarupa do suku-sukuni alai gabe tangis si Simon Petrus. Ada banyak penafsir juga yang mengatakan karena dia teringat 3 kali dia maswada Tuhani gabe lungun rohana tuluhali di suku Tuhani. Oke lah. Alai amang inang na asing unok na boasa ikut tangis ibana karena kata yang dipakai Tuhan Yesus untuk menanyakan pertanyaan itu ketiga kali adalah pilia. Molonakin Simon Petrus agape do hotuau, pertanyaan 1-2, tetapi pertanyaan ketiga diturunkan kualitasnya. Simon anak ni si Jonas, pilia do hotuau, holong doroham, disi magabe tersadar si Simon Petrus akan kelemahan dan kegagalannya untuk mengasihi Tuhan itu secara sempurna. Untuk setia kepada Tuhan itu dengan sempurna. Ido asa tangis ibana. Mabege sukun-sukuni gabe didok ibana ma di botohodo Tuhan. Di tadahodo manang nasongod dia holong ni rohakku Tuhan. Nang petong dialusi secara pilia dipasahat do taheng tugasi atong parmahani ma anak ni biru-biruku ido kan parmahani ma biru-biruku ahana nang dohonon ni amang inang jalaon marenungan napa dua hon sian turpuko tuhita saluhutna ternyata Yesus itu sungguh menghargai potensi yang ada di diri masing-masing orang. Betul, holong ni rohani si Simon Petrus tidak bisa menjadi holong ni roha agape, hanya sebatas pilia, tetapi itu pun dihargai Tuhan Yesus. Jala dipasahat tu ibana atong parmahani ma biru-biruku. Artinya dalam keterbatasan dan kelemahan nisi Simon Petrus adong do potensi di ibana. Dan Yesus menghargai potensi itu, lakukanlah potensimu, gunakan potensimu maksimal. Aidang dos sude potensi ta, edo tahe ngamanginang. Unang gabe marsak hita mamering tunasing halaki boy menyumbang pembangunan gerejaun saen aha mana boy baenoku halaki ma ala halaki godang potensina na soadung doharwa di hita
Unang gabi mangiburu hita, unang gabi marsidalia kita, so adong naboi baenota, ala tabandikon potensi na adong dihita, tu potensi na adong dihalak. Bukan amanginang. Yesus tahu benar potensi apa yang ada pada diri kita, dan Yesus tidak minta lebih dari apa yang ada pada kita. Ido edeni pungwanina anakin disi. Ido kan? Yesus tidak minta lebih dari apa yang ada pada kita. Yesus hanya mau katakan sekarang songon napi natupani ibana tu si Simon Petrus, dengan potensi pilihamu, tuluslah, lakukanlah yang terbaik, parmahanima biru-biruku. Boy dong manginang, dang saya tabain gok sidaliata so mangulahon aka tanggung jawab tanah pinasahat ni debata tu hita. So na huboto mananga hainang, so na tu gogok kutusi masih baenoko akan namalui matusi aka parhepengi matusi akan nabisuki matusi dai dojo tadok taheng. Padahal masing-masing kita nati nopani debata adong bedo potensi di dirita. Kita amin kan namanginang? Mana ngadong do nama dok sono hari ngadong potensi di leho debata tu ibana. Kita semua punya potensi marasing be nasada dopak na asing. Tahalason ma jalata bering matakas bahwa Tuhan naung hehe sian hamateani sekarang meyakinkan Petrus lungud do memang rohani si Petrus bahwa sama gabe marhite-hite pilihan nuaing di suku Tuhan yau. Tetapi justru itu memperlihatkan bagaimana Yesus naukehesian hamateani menyetarakan diri tu si Simon Petrus, mau berkata, sekalipun holongmu, holong pilia tuau, dan sempurna, karena memang tidak satupun kita dari manusia yang jatuh ke dalam dosa, sekalipun kita sudah dibenarkan oleh Kristus, tetapi tidak satupun dari kita yang bisa maka holongi secara sempurna songon nabi nahen ni Tuhan Yesus. Tapi sekalipun kita tidak sempurna amang inang, kita diterima, kita diberikan tanggung jawab, kita dipercaya untuk mengemban tanggung jawab dalas rohat tadi si taheng. Au sifata lasia do rohaku gabe halak batak. Nasaod do jabbari ate molo dipotong-potong di leon rukung misalna, tanggalan rukung gabe jabbar, ipotong-potong 3 STM, boy do nasaon, alai lungud do roha, molo so dipasahat itu ibataheng. Apalagi nunga mabalu, ala ninang mabalui do so diargai museina. Artinya kita merasa senang ketika kita dihitung dengan seluruh keterbatasan kita, ketika kita dihargai dengan seluruh keterbatasan kita. Itu taheng amanginang. Jadi lasma rohata, karena Yesus memberikan kepada kita tugas parmahani ma'aka anak ni biru-biruku, sekalipun potensi diri kita tidak sama dengan orang sana. Pakai ma potensi diri na adong dihita maksimal laho pasangapon debata aidang uju godang hasil ni nataula didok naposo haposak kita haposa doho dinautik pasahatok kuma tuho godang molo diulahoko napi nasahat ni debata dengan potensi yang ada padamu. Jangan mangalului sidalion so mangulahon manangaha di tonga-tonga ningoluta. Alani i amang inang, murid-murid Tuhan Yesus sangat berbeda sebelum kebangkitan ni Tuhan Yesus dibanding dengan setelah kebangkitan Tuhan Yesus. Di hamatean ni Tuhan Yesus nunga mangirput nasida. Iboto hamu dope hata mangirput taheng akan nama tua iboto dope ya tuh. Gak ada nyalinya lagi ya. Penuh ketakutan gitu. Tapi setelah Yesus menampakkan dirinya dukehesian hamatean, sekarang mereka termotivasi. Sekarang mereka begitu berani. Sekarang mereka pergi kemana-mana. Ido asa mulado kita na majaha sejarah gereja, songo dia do hamatean ni si Simon Petrus.
Simon Petrus itu mati tersalib. Alaidang dos songon Tuhan Yesus. Pangidoan na sadiri do itu tentara Romawi, molo tarsila ngau, unang songon cara ni Tuhani. Ay manang nasongod dia pedang dang boy dosa dohok Tuhani. Ay isay mau harwa. Tarsila ngau molo Tuhani tugijang do si majujung na, alay anggoau tutoruma si majujukku. Itu kan? Mati di silang doi bara. Sekarang dia tidak takut. Kalaupun dia harus mati, kalau kematianlah harga yang harus dia bayar untuk iman dan pekerjaannya memuliakan Allah, sekarang dia sudah berani. Anggona jolo, aida kutadai bah. Tetapi sekarang dia sudah penuh dengan keberanian. Boha hita amanginang akan nang mangolu dukka heheon ni Tuhani. Molo disukun sonari tuhita holong doroham diau ahama alusta amanginang. Holong pasti doi ya alusta sude. Holong do rade do homangi hutonau. Rade alay dakolan di hata. Idotong dakolan di hata. Pertanyaan napi nasahat ni Tuhan itu si Simon Petrus jalan napi nasahat nan nuaing tuhita jala ido nagabe topik ni minggut tasatia maka holongi dohot mangihuton Tuhani ikon natakas doi tarida di parnguluata dakolak kata mengasihi Tuhan berarti tidak menduakan Tuhan di bagasan nguluta. Tidak menduakan Tuhan, tidak membuat harta, jabatan, dan segala sesuatu menjadi bandingan kita dengan Tuhan. Tetapi ikon tutu si tutu dohita marsigatung sepenuhnya kepada Tuhan. Alani amang ina secara sederhana molotadok hita porsea dopak debata jalan makkaholongi debata itu berarti kita tidak lagi memikirkan self interest nakin, kepentingan diri. Hape tapi kiri dope yang manginang. Jujur hita, unang tadok dan tapi kiri beyate. Memikirkan kepentingan diri, harta benda kita, kekuasaan dan dunia ini. Amang inang selama masih bergelora ambisi kepentingan diri dalam diri kita masing-masing. Sampai kita lebih sibuk mengejar itu daripada mengejar firman Tuhan dan melakukannya, maka selama itu juga kita belum sungguh-sungguh mengasihi Tuhan. Kita belum sungguh-sungguh mengasihi Tuhan, sebab yang kita kasihi adalah diri kita dan bukan Allah. Kita masih menduakan Tuhan di dalam diri kita karena hati kita belum melekat kepada Tuhan, tetapi masih melekat pada dunia ini. Tuhan amang inang menuntut komitmen dari setiap orang yang berkata, aku mengasihi engkau. Dia menuntut komitmen sian dirita, komitmen yang tidak pernah luntur oleh situasi dan kondisi apapun. Nuaing molo jujur hita godakia dota heng komitmen tatu debata janjita songon natoras di tiki mabuan anak kota terdidi ahado taula hodoi tahangulu hodoi jajita tiki angkat sidi hita maka tidak kon hapor seaon anggo tiki maka tidak kon hapor seaon. Wah semangat kali aku mau menjadi saksi Kristus itu kan tiki marguru malua ramedo alai dung maka tidak kon hapor seaon songo dia do taheng. Mudah-mudahan tidak terjadi di HKBP Immanuel di Tegal Rejo Marjala manang di dia Umar Huria saya songonido molo ditiki belajar katehisasi sidi sahat rodina maka tidak kon hapor seaon di sido pe alai dokon malua hari Minggu nai paling sada dua na adong disi jala terus tupudian nyari dang tarida be ido taheng. Mudah-mudahan tidak terjadi di HKBP Immanuel rata-rata seperti itu. Molo adong anak kelas katehisasi sidi 40 halak na tinggal terus di sonro
Sungguh kalau ada 1, 2, do terima kasih banget. Makanya naposo bulung itu semakin menciut jumlahnya, ya kan? Karena nggak ada. Sama dengan hami akapartohonanon, situa hami dohot akana asing, etiki ditahbis hamira sampai berurai air mata. Oleh Tuhan, marsitu tu peau mangihut toko, itu kan? Tetapi seiring dengan perjalanan waktu, menghadapi segala situasi dohot kondisi, terkikis do amang inang, terkikis, dang sada 2 be, dang sahat rodi ujung na diulah hotohonana, dang sada 2 be, na pada akhirnya lebih penting kekuasaan jabatan posisi dohot na asing, alai anggo pelayanan kasih terhadap sesama di papudi mai dohot akana asing. Dang pola mai lah hami madoki. Jala hamu pe pasti nunga dialami hamui namar huriaon. Ate? Dang pola maul hita mangalului. Alani ido amang inang. Kasih terhadap Tuhan itu membutuhkan komitmen yang jelas. Ihut ton maau. Ihut ton maau ido didok Tuhani. Amang inang boy do hita madok holong do rohaku di Tuhani. Tetapi Yesus memanggil kita tidak hanya percaya dan omong doang. Tuhan mau kita setia yang terlihat dalam tindakan. Mengasihi Yesus artinya setia dalam hal-hal kecil. Bisa diterapkan boy saurdot hata nang ulaun. On maul hiat don cupang di hitate. Hata do manis. Alai tindakan hitabe manang boto teh, hitabe na boto di bagasan nguluta. Amang inang mari kita bertanya pada diri kita sendiri hari ini. Songon suku-suku ni Tuhan Yesus. Holong do roham diau, molo tadok iya, holong do rohaku tuho. Marilah kita melakukan kasih melalui kesetiaan di dalam mengikut Dia. Melalui kesetiaan mengikut Dia. Sadarion adong maka tidak kon hapor seaon. Ate, saya hudok doi, apalagi molo maka tidak kon hapor seaon narosian na berbeda dogma dohotita. Kalau kau mau masuk sekarang ke dogmanya HKBP hanya karena bisa menikah dengan jemaat HKBP, lebih bagus sekarang tidak. Ala salah satu suku-suku tuna maka tidak kon hapor seaon naolo doho, itu kan? Mengikuti ajaran nih Huria Kristen Batak Protestan. Jala didok olo doau. Jadi kalau memang hanya supaya bisa menikah dengan jemaat Protestan, makanya mau angkat sidi lebih bagus nggak usah. Sekali kita ngambil keputusan untuk ikut ini, pertahankanlah, setialah sampai selama-lamanya. Amang inang, Tuhan tidak mencari orang yang sempurna. Dia mencari orang yang mau dipulihkan dan dipakai. Tuhan tidak cari orang yang sempurna, amang inang. Sempurna dohita, tidak. Tetapi Tuhan mencari orang yang mau dipulihkan dan dipakai sebagai Simon Petrus. Hita pe boy do gagal. Molo gagal hita, unang gabe tadok, dang mararti beau. Unang gabe si Judas Iskariot, itu kan rap nama suada hodona duaon. Alai si Judas Iskariot gantung diri. Si Simon Petrus dia melihat asini rohani debata, anggo di epistel tanakin kan tabuhia doi satoki domuruk ni debata. Molo adong tangisan di sore hari, besok pagi akan ada ulu-ulu. Itu kan satoki do alai manoktong do anggo asini roha ni debata. Kita bisa gagal amang inang, tetapi Tuhan memanggil kita kembali dan meneguhkan iman kita supaya kita bisa mengerjakan pekerjaan. Gembalakanlah domba-dombaku dan ikutlah aku. Selamat menggembalakan domba napi nasahat ni debata tuhita. Jala satia
mangihuton Tuhani. Amin martangyang mahita. Mauliate mahu pasah rohanami tuho ali debata pardengkan basa na sumurung. Debata naung majou hami, marsuru hami. Maka tidakot ho di tonga-tonga ni portibion. Nunga dilehoko teladan nama cai arga di hami songo dia do makaholongi. Marhite-hite pakokopmu di hami pola tung mate tarsilang. Atau ngali Tuhan naing teladanan nami mai. Naingima tiruan nama cai arga di hami. Molo hudok kami holong dorohanami diho. Urupi mahami Tuhan boy memaafkan dongan nami na asing. Urupi mahami boy paibaruhon akapadan nami. Asa boy takas huulaho kami bain sangap di guarmu. Paingot hami ali Tuhan. Molo sipata madabu hami. Bahkan sipata gagal hami. Di pardalanan ning ulu nami. Asau nang marujuk kami di kegagalan nami. Alesai huingot hami asini roham. Raja David pe Tuhan. Ido nama bahen ibana. Boy mamuji pasangapon guarmu nang pe di uhum ho ibana alani hasalaan. Ala ingot do ibana tumago doau madabu tu bagasan uhuman ni debata. Didok ibana do songoni. Ala diboto ibana pasti. Madabu tu bagasan uhuman ni debata. Dang manuk tong isaliling nililing na. Ala ugodang do asini rohang. Atong naingi mapapos rohanami di pardalanan ni ngulu nami di tonga-tonga ni hasyang manon. Molo di parar hodo pehamin na terbatas na lemahon mauliate mali Tuhan. Urupi mahami makaburjuhon. Mamake potensi diri na adong di hami. Sian bulus ni roha mangulahon nasa tanggung jawab nami. Marsangap maho marhiti saluhut nai. Di sudai ruas ni huriam di HKBP Immanuelon. Manangahape kondisi kehidupan nasida. Sayho manatakas madongani nasida. Margogoy hon nasida mamasu mangalehon pakirimon. Asaw nangadong nanggo sa halakpe. Namadabu tu bagasan padilian. Alay rapoko boy makamonakon gano parukilon na. Rapoko boy dapotan pasu-pasu hamamalum ni parsahiton. Rapoko boy dipatau ho nasida sahat tuaka na hinirim ni roha nasida. Gabe marlas ni roha marulupulup nasida madalani nguluna. Atong sahat di ho mahami saluhut nali Tuhan. Joloani hami dinasa pangalak kanami. Tuturi hami disadok si pikiran ni roha nami. Asa saitar bahek kami, gabe akasisean haposan, diadopanmu nang diadopan ni dongan nami jolma. Marhite Kristus Yesus, martangia kami tuho. Amin. Tapapung mapeliata hut mahita maredde.
kililingan. Mulut nahurak lapahiran namin asalaw kunasiya sa isesang. Sa unang matagasi ibarat jalaunang luwas mano ibarat pinayak di pangalaman. Asimaw kami sa ulangan maliwayan pahidi-hidi anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kuduma natoras manangwali. Mared de mahita. Laos jongjong mana nang makatidakon aporsya. Hamuna hinaholongan ni debata, na jongjong doho nuaing di jolo ni debata, na mamereng torus tu bagasan roham, doho di jolo ni huriaon. Nunga di botoho lomo doho sugo ni rohan ni debata, dang tarbahek kobe marsidalian sugo di ari parhumani. Molo ingot roham dia ka ari ningulum naung salpui, tamamadok moliate hotu debata. Amalan sini kasih kemana, jalan mulu diri menunggu apa papahinan asuke, imanian daun lakus ni roham tuna terasmu, roh disambut dosa, tamamar sakong sadarion martimoni. Buat maluhut Tuhan Yesus asal isi saya alam kadarnya, namun saya mengaku dosa atau dosa. Alai berubah maraham untuk buka maparan yang baru oleh sadarion, asal jalanan jalan menuju amar amate yang Tuhan buat sesalin lelehnya. Atau alus mana harus benar tuho dijolo di debata atau dijolo di angkadon na puluson. Di parhan Tuhan lo hatang debata lagi menurut nasional. Olah hidup dalam Tuhan berdua ini. Olah dohos yang nasar Tuhan itu dalam salur dosa. Jala olah dohos tujuh walau menghitung hatan di debata. Roh di kasus sudah di mukalku. Olah dohos kakak luhur hapus masih pergi nahina tindak pemigudian Kristen Protestan. Sama natal surat di padan baru di padan lain baru. Atau marpadan pohon wai roh di batana berdiri juru di beliau. Saya berjumpa orang yang selalu naik asal hot kapal siawan matanya mahina. Alia matanya jalan di batang suruh matanya perbandingan Tuhan kami marhiti Tuhan Yesus Kristus. Oleh kami maruhana di bagian anak ulang yang misalnya yang dipilihkan surat tom jala sahabi manusia suci nang bulu kami. Saya tahu cuma dalam dalam kami di bagasan Tuhan kami. Ramo timah kami sasudi nang Tuhan akuan suruh Tuhan Yesus yang kami. Tutu jalan diri mana di rumah asa sangat kami Tuhan luar nasora sudah marhiti anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Atau tidak pemajo apa usia. Hatasi paingot disilis dawati boru siregar nama katidakon haporsiaon nasa darion Minggu 4 Mei 2025 tersurat di Mazmur 20 ayat sada Tuhan adalah gembalaku takkan kekurangan aku
Sai berjuma horasira samate dungili honok kumatu hotu pal hanguluani. Parangihom mahatani debatana ginuruhonmu aido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan debata amat tado sian anakna Tuhan Yesus Kristus do sia to di porbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugoi hamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hamu dongan na pinahramoli debata nunga gabe dongan sahuria jala dongan sapanganak kamu mangaton parpadanan na badiyay na arga situtudo hamu ditobus unang uloy hamu bedosa do sibulis ramotan ni debata do hamu maralohon pangagoi asal matoktong roh hamu na tu ibana jala togi honon na do hamu masuk tu harajaon Banua Gidjangi martangi yang mahita aleya manami na di Banua Gidjang asima roham di nasida naong pinasahat nuaing tuho. Saya ramoti ma ibana marhite-hite to di porbadia. Saya pahot ma ibana di bagasan padan naong niuluan na nakin. Saya parbadiay ma ibana di bagasan hatam. Asa tarida ha porseon na tujuluanon marhite-hite parangin na dinggan. Amin. Silakan duduk. Marid di mahita. Tatangya koma peliata. Ali di bata amanami na di Banua Gidjang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutjus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanamina di Banua Gidjang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gidjang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaur honma damena tutodim. Upasat kami matu tamu nami HKBP Laut Dendang tujulu mahamuamang. Ama nami nanami ruas ni huriata tamutta ta argahon ma satokin disomahita amanginang mangurupi nasida lau patupahon pembangunan ni huria nasida. Kama nami nanami ruas ni huria HKBP Manuel rak mahita amanginang manupahi nasida. Pasat kami matiki tu tamu nami.